Hello, hello, hello. Hello. Lamlun Thangchou. Nangma ma na fel e. Video upload jong le masapen, live jong le masapen. Lunkhogin. Nilhah pha. Chongmate. Pantaute le. Ole, ole, pantaute. Tuni topic hi neocha ga khel leu hen. O kija theina chu na. Pau Golden. Welcome, Thangboi. Thoujim. Nilhah pha. Tulai hi inam sung u aboi in. Aboina kah a hi mi tampi hin aphat chenga lamkai hi oimo uvin. Ahinla lamkai ho hin thusoh ahin bol teng ule hin ichan ham khat hi ga vet dinga hi lungpi lhingtah a hi vai ahom ahi. Koi tobang ham khat, itiham khat na ilungkim lounau a um jongle, hiche hi eima ngaidan seiya, inop nop isei sang uva hi, lamkai ho hi contact u hitin. Alunggel pau hi dong thim, dong u hitin. Ahilou ahile, ipi ngaidan anei uva, hiche tobang decision alah u ham, ahiloule decision alah dan ho jong ideilou uva ahile, dong leu hen hiche va chu amahon kichen chan a asei jiu ahin. Tua jong hi ivetna hile alang alanga hi boina um ahin. Thinglhang langa i inkom ivet jongle, Milong ho toh kiboi. Langkhat langa ivetna hi jongle, inoi lang u ivet jongle, Ehsan ho toh kiboi kit ahi. Ahita hi alang alanga kiboi ahin. Ilamkai hovin jong aphat chenga hi lhei u ahin. Aban le lamkai, tuni lha i topic u jong chu ga ve leu chun lamkai lhahsamna hi mipi ahi kiti ahi. Hiche mipi alhahsamna hi, lamkai lhahsamna hi mipi ho jeh ahi. Mipi ho hin inam lamkai dinga ikilhendoh ho hi ginmona inei u. Ahilouva ahile, na khat ahin toh uva ahile, abol phat teng le pachat uva. Amahon jong inam a dinga hi thil phachom hinte ta, ahin bol kit teng ule, gasei phat sanga ahiloule, gahil sanga chu gihna ibol kit teng ule, tunia ilamkai ho hi khangtou theilouva hi kamun. Lamkai ho hi akoi koi lamkai hi tahtah kihoupi jing ahin. Hichea hi amaho lunggel ho ivetna hile, amaho jong aboi mama uvin. Tichu inampi a dinga jong hi lunggel anei u. Aban le, inampi hin itobanga ngaidan anei dem ti pa jong hi amaho hin aphat chenga hi. Hita chu, nampi lunggel bolkhel kha ding kicha puma hi natoh u ahin. Alangkhat langa ivetna hile Kanggui lang dih tia CoTU ho chu Milong ho lung jong ahol u ngai, ijat chanpi, inam mipi a dinga jong lunghol ngai. Aban le, inam sepai ho langkhat a um kit ahin. Amaho ding jong avet kit ngai. Abana Meitei ho, ichan ham khat na adoudal u ngai kit. Hiche ho ahi jeh a hi, inam lamkai ho jong hi ivetna hile, ichan ham khat na hi anop louna um ahin. Tua hi eiho hin, ama hin lamkai hen, hichin lamkai hen ti jong tampi i got mai thei u ahi, ahinla, hiche ho jong chun po jongle, akikhel thei ding ima um dih lou ahi, tu le tua i dinmun pau hi i vetna hile. Ipi jeh inem tile, mipin i tosot lou ahi, i lamkai ho hi. Tunia jong, akham kham a i lamkai hovin, eiho dinga thil phachom ahin gon uva, na ahin tohna chung uva hi, phunchil lou hela eiho hin, hoitah a i lamkai ho hi tosot u hitin. Ama hi ka lamkai khat ahin, ama hin nampi setna dinga bolpoi iti uva ahile, hichea chu hoitah a kitosot hen lang mipi hin i lamkai in na atohna chunga jong hi idea hoi i het nauva, ama lunggel sanga phajo i het nauva hijongle, hiche ho joh chu phatechan ama toh ga kiconcern hen lang, kihoutoh thei hen lang, hiche nan bol pau chu ahoi hi, hiche lang joh hin khel hoi ti, ti pa joh hi, i lunggel ga share leu hen, ichan ham khat a i lamkai ho hi hat ding, ahilouleh khangtou dinga hi kamu ahi. Hijeh a chu ka nam mipite henga tunia kasei nom pen chu, i lamkai tosot dan hi them u hitin. Khat le khat na, khat le khat kitosot them u hitin. Khat le khat kilungset u hitin. Lamkai khat dinga, i nampi a dinga, cheng khat jong lo louva, min i nam a dinga pan ahin lah ta ahile, hiche chu iti tosot ding ham ti joh hi ka nam mipite hon i gel joh diu hi tunia ka nam mipite ho kahin tep nom na hiuvin. Ahithei ahile muntina i lamkai ho hi akoi hijongle nam sepai hita ta, ahilou ahile CSO langa lamkai hita ta, mipi hin hoitah a tosot u hitin. Hoitah a, amaho dinna a, amaho vaihopna hi ga ding leu hen, dinpi leu hen. Tunia i lamkai ho hi chunglang peh gei diu ahi kati nom in ahi. Tunia news ana ve ho jong chun namu diu ahin kahin sei tan, CoTU in jong thuphon ahin bol u, ahilouleh NPO ho donbutna anei ho bang chu milham maimai in hiche lunggel ho chu kinei theilou chu. Adonbut nau chu nal kasah mong mong chu, ajeh chu NPO hon asei u chu ipi ham ti ahile, hiche Muivah lim khat ga kisuhset jeh a chu Kuki community target ahin bol pai u chu. Hiche target ahin bol uva asei u chu ipi ham tile, hiche hi Muivah lim nasuhset u ahi ti lou, hilou chu. Naga mipi ho kinoise nan kalauve tia asei u hi chu. Hiche ahin sei pen u chu, hiche poster ga kisuse mong mong chu, alangkhat a eiho gamsunga akoi u chu la inop le suse tin, inop le hiche jong chu kilungto hen lang hile pon, ka gamsung uva hiche tobang poster ho kitah theilou ding hi kiti thei nalai chu. Tua hi avetsahnan eihon kitah go hen lang, Pu Nehlun ho lim ahilouleh Pu Thanglun ho lim ho bang khu ahilouleh Chingjapao lim ho bang, amaho gamsunga ga kitah hen lang hile, nikhat jong um man lou ding chu. Akhom akhom a adop doh diu bou chu. Ahinla, tunia eiho gamsunga hiche chu ahin koi uva, a proof jong umlou, Kuki chaten nasuhset u ahi. Hiche hi Kuki leaders hon, nami nasa nahung kihil uva, keiho khut a nahin pehdoh lou uva ahile, tile, mi tampi kiboi. Mi tampi kiboi a, koi pen ham asuse chu. Hichea chu, hiche chu gasuhset khel ngai ham, tiloi ahilouleh, kijensel chu, phasel chu, tiloi kium chu. Koima lungpi lhing keng kium lou chu. Ahivanga tunia CoTU hon donbutna abol u chu, hoi kasahna khat chu adang hilou chu. Thudih asei pau chu hoi kasah chu. Ajeh chu keiho gamsunga hi Meitei toh Kuki kahung kiboi uva pat a hi Diwali nasana jong bomb la kihalsah lou ahin, iti keihon nangho gama chu bomb la kahin hal diu ham. Keiho chondan ahipoi tia, hoitah a donbutna pe u chu. Chule function kanei uva, Christmas kanei u jongle, mai nasan jong kijang thei louva, ipi bola nanghon hiche chu keiho bol ahi tia, a proof imacha umlouva, nen ngoh u ham tia donbut u chu hoi kasah val. Dih hi chu chu. Hita chu donbut thei lamkai inei ho hi, tunia hi mipi ho, ka nam mipi ho, milham ho ti tau te. Eiho se hin lamkai tosot dan hi jil u hite. Iti itosot diu ham? Ahile lamkai ho hi iti panpi thei ham? Hiche langa thil khat ahung soh ahile lamkai ihetsah diu ham? Ahilou ahile hiche langa panlah ding ahite tile lamkai ho toh kihettoh ding ham? Ahilouleh iboina aum ahile lamkai hetsah ding ham? Hiche connectivity mipi le lamkai ho kikah a connection hi vat chu eiho sunga hi na. Hiche avat jeh a chu tunia ilamkai ho jong hi alamkai ding banga lamkai theilou chu. Athengtah a sei dinga chu lamkai ho hi news reporter ahipouvin. Amaho hin muntina hita chu kamipi hoilai a boi am hiche khoche tia aboipi phat non neilou chu. Ahivanga inampi genthei hahsatna ho hi iti donbutna kipe ding ham, ahilouleh hiche langa thil khat ahung soh ahile iti pan kalah ding ham ti ho jong hi amau boina jat chom beh khat um ahi chu. Hiche ho ti talouva chu eiho mipi hon thil khat ahin bolkhel uva ahile dem kit a iga dem teng uleh alangkhat a chu lunglet tah sanga chu alung u neo jo, abol ding bang boldoh theilou chu. Tuni banga chu ga vel, ga sei jom leu hen hiche Muivah hung chu. Muivah in athahat laiya, NSCN hoitah a control abol laiya, koi ong athoh lel chu, Kuki chate ihiu chu la athoh lel chu. Hilou ong, Kuki chate hi chu me athoh lel. Ahile Muivah in ana hatha pen chu koi ho ham, Kuki chate ihi kit u chu la. Hiche chu chu. Ahile tuchung ahung meimei a jong hiche tobang propaganda jat chom chom ahin sodoh kit uva, Kuki chate chunga panlah ding, ahilouleh Kuki chate chunga boina sem ding ahin bol kitna jong chu hisap leu chun Kuki chate ana vet nom lou pa, Kuki gamsunga hung lutna, hiche chan gei chu ahung gei kitna ahile, eiho mi phabep pin hichea chu thil ihet them lou jeh uva, Kuki Inpi gajao ho loi chu support louva kium chu. Ahivanga Kuki Inpi chun lunggel neitah a panla hi chu. Pan ala e katina chu ipi jeh ham tile, hiche Muivah hung nia chu Kuki Inpi ahin, koi koi lamkai ham tampi gajao chu. Hiche agajao chu kei chun asetna umpoi kati chu. Gajao tahtah ahivanga, Kuki nam dem tahen. Ahilouleh Meitei gadem tahen. Ahilouleh khat le khat kiboina ding agasei lou pouva ahile, agajao maimai u chu eiho dinga panchahna khat ahi kati chu. Nanghon iti nagel uvam vang kahepon, kei lunggel kasei ahin. Hiche agajao uva, itiham khat tua Naga ten ngohna ihin bol bang uva chu, CoTU ho chu neokhat beh jaosah kit u hen lang. Keiho jong nin invite nauva kahung u ahin, kahung uva nangho kipahna a kahung kipahpi uvin, nanghon tunia hiche tobang ngohna neibol u hi thil dih ahipoi ti jongle asei thei u ta chu. Hiche chu chu, thil hi saiko ngai chu lung tha keu a hi galsat ding ahipoi na. Lungthima jong hi galsat ngai chu. Tunia jong chu gave leu hen, eiho chu asuse chu ihi tauve ti jong leu hen. Hiche poster iga suhset jeh uva chu gal ijona diu jong umlou, ilelna diu jong umlou chu. Hiche ho a ikisah boi ngailou. Alangkhat a chu hiche ho sang sang a chu tu le tu a hi Kuki chate iti ipankhom diu ham. Pankhom tilou chu galjona inei lou piu chu eiho Kuki chaten ijat sei u hitin, itobanga organization khat ahilouleh nam sepai organization khat in imelma ho chu kap kitin kap jongle, ipankhom loule tunia hi eiho hin gamtum imuna diu, kivaihopna tum imu theina diu alampi mong mong umlou chu. Tunia koi tribe ham, keiho tribe seh seh in gal jou ing katin, keiho tribe seh seh in Kuki chate chenna jouse huh jou inge ti. Koi tribe i um uvam? I um lou diu ahi. Ahinla, hiche i jona diu chu, Kuki kahi, tia, thakhat na i hung kipun khom uva, gal i hin sat khom teng ule bou chun, gal jona i chan diu chu. Tuni a jong Meitei ahin, Milong ho ahin, propaganda jat chom chom a bol u hi ipi ham tile, Lamjathang phaitol sunga galhai a, apen lele vanga khu, mi khenkhat in hichea khu, Haokip ho jouse kidem ahilouleh, Thadou pumpi kidem ti ho i bol u chu. Hiche i bol lou diu chu, hiche propaganda hi chu. Eiho khat le khat tato theina dinga tohgon anei u hi chu. Hijeh a chu Lamjathang chunga chu i lunghan u le lunghang u hitin. Ahinla, Thadou pumpi dem ngailou. Ahilouva ahile, Haokip ahi jeh a chu Haokip ho jouse chu mi se a i gel u ngailou chu, i sopi chu, eiho chu khat ihiu chu. Ucha khat, insung khat a i hung khantou teng le hin, i neo lai a chu kikina chu la, i let nunga jong kikina chu la, ahivanga i kina thei chu ipi jeh ham tile, i kingailut jeh a kikina thei chu. Tunia Lamjathang jong itobanga hethem lou hen lang, hiche Meitei gamsunga agalut khu kihatsah mama jongle, phat khat le ahung kisih ni um di chu. Ahung kisih ni um ding ahi katina chu ipi jeh ham tile, tua khu itobanga aman Meitei toh kakicham e, Meitei toh kakihou thei e ti hen lang, anop nop ma lhai lele jongle, Meitei ho khun phat lemchang ahin vet diu, hiche ni teng le ahung kisihna ding khu asan asang di. Koimacha apanpi ding umlou, asopi asanggam in alungset banga khu, alungset lou diu. Abol thei lai seh a chu Meitei hon ahin jah ding, abol thei lou teng le, uicha banga ahin pehdoh diu. Hiche chu chu, hijeh a chu ahithei ahile, eiho nam mipi hon, lamkai ho hi, iti itosot uva, iti pan ilah diu ham ti pa hi, hoitah a lunggel ineipi diu, lamkai ho jong hi kichat angai pon, lamkai ho hi jachat ngailou ahi. Eiho bang banga igel uva, isopi, isanggam bang banga igel uva, lamkai ho hi tosot dan jil u hite, kanam mite ho. Lamkai hi jathop dan jil leu hen, inam sung hi hung khangtou ding ahi. Ahinla tunia hi organization khat ahung kiphu a, inam sunga nam sutoh dinga CSO khat ahung kiphudoh ahile, organization kiloikhomna khat ahung kiphudoh le, eiho le eiho ikichot den got na, eiho le eiho ikisot lhah got pa vang hi nga leu hen, ichan ham khat a ikhantou diu ahi. Aban le kasei nom kit khat chu, eiho hi lamkai khat ahung um le, kithopi a, abolkhelna sei chu aseise kihilou ahi o. Hiche chu iseiset thei u ahi, ti chu idem thei u ahi. Hiche nabol pa chu dihpoi, hiche langa bol in ti pa chu ibol thei u ahi. Ahinla, lamkai khat in vai ahin hop mai le deilou jeh a, ama dehna dinga, ama tobang bang organization khat kiphu a, pan kila pa hi dihlou hi chu. Hiche ingah u ngai chu. Avetsahna dingin nahetthem lou uva ahile, nahetthemna diu khat gasei leng. Amasa hilchetna kahin bol a jong chu neocha kana sei ahitan. Koipa ham khat in khosunga koiman jamo seilou ding ahi, ti ahi, lhang asam in. Ahile chapang khat in jamo ahin sei phat in, jongsan ti ha khat chu seilou ding ti hi chu. Ahivanga chu chapang khat chu hung lunghang a, ahung lunghan phat na chu, na jongsan ati le, jongsan chu seisei hih in kati chu, o jongsan ati tobanga chu na. Eiho i kium chu. Thingnoi khat chu idei talou piu chu ahilou le, nam sepai dinga hung kiphutdoh, i gam, ka gam ka nam ka ngailui tia, nam min a organization khat hung kiphut, thingnoi khat hung kiphut. Ahile hiche thingnoi ho chun pan ahin lah uva ahile, sum le pai a hung lhasam tan a. Sum le pai a hung lhasam ahile, ama kithopi ding chu koi um am, anam mipite hi chu la. Na, anam mipite ho henga chu sum athum lou uva ahile chun, amaho dinga chu finance lhasam ta chu. Ahile anam mipite henga chu sum ahin thum teng le, eiho chun hiche ho chu ina dem kit u ta chu. Ajeh chu ipi jeh ham tile, eiho nam sepai ho jong hi alhahsapna khat a um chu. Ipi jeh inem tile, thil chu mi koma na ga thum teng le, na kineosah ngai chu. Na le, i kineosah ngai chu. Nang chu na ga kineosah, mi khat koma chu a thil chu na dei ahile, nang chu na hoi ta ve ahilou le, ka ginchat sangin na hiti e, na phan na lom lom e, ga ti le chun, anei jouse hung kiphal thei chu. Hiche chu lunggel khat ngai chu. Ahivang eiho thingnoi ho hin, agenthei, ahahsatna uva hi, nam mipi henga sum ahin thum teng u le, kineosah uvang, kineosah lou chu na, kineosah lou hi lou chu. A kineosah lou ban uva jong khu, a kampau hoi lou nalai chu. Kei koi kahi na het nam, na pe lou va ahile, na hinkho ka lah ding ahi, ahilou va ahile, hiche nikho a na pe lou va ahile, hiti ding nahi. Na boina ipi um am, hiche, khuche tia, dohna um talou chu. Ka hepoi hoilai nan lah ding ham ahivanga, nei pe lou nge nge le, hiche nikho a, na hinkho kichai ding ahi. Ti chan kei a, gihna kibol chu. Oi, khuti teng le, mipi ho chu kihung sosang, kihung ngainom talou. Aphat chenga hin ton kit nalai u khat chun, lungset tah a, ahi e, ka nam sepai dinga, nangho jal a, eiho kihing ahi in tia, kiphal tah a, anei sunsun aga pe kit na ahile, hiche chu advantage la kit na o. Avel, avel a hung loi um kit chu. Hiche i phat lou nau chu. Ahithei ahile i nam i gam a dinga, tua, galsat kahi i ti uva ahile. Fix i bol u ngai chu, kum khat na khat vei ham i don uva ahile. Kichai jeng chu. Ahinla, gal lai ahi jeh a chu, gal aboi dungjui a chu tu condition a ga sei leu hen. Adih tah a chu nam sepai hon direct a sum don dau hen lang. Kangpokpi side ahi teng le, CoTU hi ngai thum u hen lang, CoTU min a thum u hen lang, ahilou le KZC min a thum u hen lang, KZC in hiche budget chu hin sem hen lang, khat khat na hin dong le, mipi kilungdam ding chu. Ahivanga hiche ho chu umlou chu, tu chunga thilsoh ho bang chu i het diu ahi. Abon a, aning a kah chu sei da leu hen. Hiche lang ho jong chu i het soh kei u ahi. Hiche tobang chu ahi in na. I nam sung uva mipi hi hen organization hi jong le i kineosah nom lou jeh uva hi koiman kilungtoh tah tah a na i toh thei lou chu. Ahile, hiche thingnoi ho chu i hung dei lou phat nauva chu. Hiche thingnoi suhmang na dinga chu ipi gon kit tah vang. I nam sunga thingnoi kiform thei talou ding ahi ti ahi. Decision i lah kha uvem, i lah lou piu. Ahilou ahile, hiche thingnoi ho chun hiche tobanga pan ahin la uvin. Tuni a pat a koiman sum ape thei talou ding ahi ti a, mipin kinopna i nei kha uvem, kinei lou ahi. Ahile, hiche suhmang na dinga chu itobanga pan i lah uvem. Kei het dol a kasei ahi. Hiche suhmang na dinga chu thingnoi khat na phu kit chu. Thingnoi na phu kit na, hiche teni chun kikapto sah kit chu. Ahile, koi ham amang chu, Kuki chate mama kimang ahi. Hiche i policy pa hi i khel diu, i khel u ngai ahi. Tuni a jong hi, kasei lona pen chu, eiho nam sunga hi lamkai khat in, vai ahin hop a, thu ahin tan ahile. Hiche sanga chu a qualification i hin khol uva, a hinkho chanchin i hin khol uva, i gam i nam a dinga ipi atoh doh am ti um talouva, ami hina a i vet nauva, hiche lamkai pa suhlhah na dinga chu, eiho hin idea hoitah nei u hitin, ama sanga thilpha bol thei jong leu hen. Hiche chu ama ga kiseipeh talouva, ama sei sanga chu ken bol ing katin, kei through a che hen ti pa joh hi, eiho lunggel hi chu, hiche a hi i nam sung u khangtou lou ahi ti hi. Tuni a neocha, mipi hon nam lamkai hi hen ahilou le, i gam i nam a dinga panla ho i lamkai ho, i tosot them u angai ti chu. I hetthem na diuva neocha kaga seisau ahi na, i hetthem diu katahsan in, i lamkai hi hoitah a i tosot them lou ahile, eiho dinga panla ahiuvin. Hichea chu i lamkai lhahsam ahile, eiho jong i lhahsam u ahi. I lamkai lhahsamna chu advantage la a, kei joh lamkai a pang nge ti pa hi dalhau hitin, eiman idea hoitah i nei a, lunggel hoitah i nei jongle, kei lamkai nan phongdoh inge ti louvin, i lamkai ho joh chu tosot u hitin. Amaho joh chu gahil them leu hen. Amahon jong hin ngaiton tin, hiche idea chu ahoi e ati uva ahile, i lamkai hovin hiche thu ho chu ahin phondoh teng ule chun, eiho dinga thil phatah, machalna tah khat hung hi ding ahi ti pa chu, tunia hiche video hin ve ho jouse, nabonchauva kahin tepna hi ve, lamkai ho hoilai muna um jong leu hen, lamkai tosot dan jil u hitin, lamkai iti panpi ding ham, lamkai i tosot nai le iti hat ham ti ho chu i hetthemna ding uva i sei u ahin, tunia i nam sepai ho jong hi gah ve leu chun, mi khenkhat in i sei uva ahile social media dunga chu i vetna ahile, i nam sepai min mong mong jong hi sim jou hoi ahi tapoi. Atam behseh e. Ahinla, sum donna ding bou a nam sepai na kisem ham ti ho chan gei a i gah houset kit nalai u ahin, ahinla i nam sepai ho jong hin gal i nei teng le i mipi u hi akhohsah dan ahilou le apanpi dan ho jong tuchung gal a jong chu i musoh kei u ahin, oimo kiti cha i oimo u ahin, ahinla gal aum lai a pan hala pen le kisonpi pen u chu i nam sepai ho hi kit ahi. Hijeh a chu nam sepai ho jong mo oimo ding ahipoi, mo kichat ding ahipoi, thudih a ding u hitin, i nam sepai ho hi alhangpi a sei dinga noisena vang ahipoi, hetna chihna sang tahtah nei jong chu um nauvin te hinla, alhangpi a vang hi thusei ngailou, alungtong ngen, hita chu i nam a dinga kipedoh u ahin, itiham khat na, anatoh dan u, adeilou, i deilou ho abol kha a, i nam kipalna thei aum ahile, hiche ho jong hi i nam sepai ho contact u hitin, i nam sepai hoitah a i kihoulimpi uva, i hetthemsah joh diu hi, tunia ka nam mipite ho kahin tep kit na hiuvin ahi. Neocha comment hin sim inge katin na, hiche chan chun nga phot u hitin, itiham khat na thudoh nom nei nei uva ahile vang chu nei doh thei u ahi. Injouva chu hoilai chan i sei u tam, Thangboi chan i sei u ahin, Choco friend. A cool pen e, tia. Min Haokip, nilhah pha, Sapa, nilhah pha. SL Amang, Sapa, nang thusei ji ho hi kijui thei cheh le, Kuki nam sung hi kipumkhatna um tante. Hiche hi henge ahethem ho dinga chu kipumkhatna umna dinga kisei jing ahin, tunia jong hi, hiche video na ve a ahilou le, kei thusei hethem ho jousen pan lau hitin, mi 1000, kei tua hi kei bou in kasei ahin, adan chu kaseina mi 100 vel in i ngailhah uva, mi 10 beh in pan i lah uva ahile, hiche mi 10 se chun hoitah a pan hin la leu hen, mi 10 chun, mi 10 10 cheh chunga pan la kit leu hen, hita chu aban bana hung pung ding ahin, ahinla, hita hi i sei mai mai uva, nang sei kingai le, nang sei kingai le tia en jong i ngai lou ahile chun, ichan ham khat i lhahsap diu ahi ka nam mite ho. Abana ga ve suh kit u hitin, Gomon. Abana, Hoiginthem, Khongsai, nam lamkai ho hilouvin, nam lamkai pa or pu kithei hitale. Hethem uva ahile phai jenge na. Ajeh chu, henge kei jong ka thuseina jeh ahi, ka seikhel atam atam ji ahi. Ahivanga chu ka lunggel chun hiche chu ka sei kati ji ahi. Kam langa ina seikhel kha jong ana um ji ahi. Kipa um e, nen sei a. I lamkai diu, Achong Mate, i lamkai diu Pathen in eitunpi lou lai uvin ka gel e. Lamkai i nei val, i nei val le tua lamkai tampi i nei u hi kituh tauvinte tin ka gel e. Tua lamkai tampi chunga vaihom thei. Lamkai poimo mama tai. Kasei chu hi achong mate. Lamkai hi akivat poi inam sunga hina. Lamkai chungchang gasei leu hen. Lamkai ho alhasam poi kati ahi kei lunggel a. Ahinla a supporter ho hi ihat lou ahi. Tunia jong hi nangin thal hoitah nei jongle chun, achang nanei lou ahile, nathal chu ajahna bei ding ahi. Hijeh a chu thal hoitah inei a, achang tampi ihin nei tengle, athal chu ahat dan kihe ahin. Ahinla thal hoitah, thal hattah nanei a, achang nanei louva, athal sehseh nakichoi ahile chu akan lou ahi. Hiche tobang chu ahi, hijeh a chu nam mipiten ahithei ahile, ilamkai ho hi atosot dan jil u hitin, lamkai kithopi ding dan, lamkai hi iti cooperation pe thei ding ham ti lang pa hi ngaito leu hen. Ilamkai ho hi acham louva khangtou jeng ding ahi, hiche ni tengle chun, hiche ilamkai pau hi alhasam e ti pa chu ihet thei diu ahi. Tunia jong hi lamkai i-oimo vang uva chu ahoilai tah chu alhahsamna um am? Ahilou vaile, hiche lai dinmun a chu kei ding leng itobanga na katoh thei ding ham, ama toh khel a chu katoh thei ding ham ti pa hi lunggel nei leu hen na, ilamkai ho hi lhasam lou ding ahi kati nom in ahi. Thangneo Kuki like bol cheh u te. Kipa um, kipa um e. Thangboi Lotjem, Mangneo Kips, Sir pa nang thusei ho hi achesa ahung lhung ding thu nasei ho hi asoi poi, adih thei val e, ti ahi. Hiche hi, Mangneo Kips, ihet deu khat chu, thil hi apetpet na ingaito a, apetpet na ding bou a hi na itoh le, thil chu chesao lou ahi na, chesao lou hel ahi. Thil ijakai hin phat anei in, hiche ho chu atekah nan gasei kit leu hen. Sum chu ineo lai a, inu te hon school kai a iche dinga, cheng khat ham ahilou le, 50 paise na, 50 paise ho ihin pe ahi jongle, idei jat jat kichoh thei chu, kei neo lai deh deh a chu. New Lambulane a khu Covenant kiti school khat ana um ahin. Hiche Covenant school a kana kai lai a chu, ka melchih kei khat chu ahile ka pin cheng ni pi chu, cheng ni pi chu ka kipah dan dan chu. Ni thum lang ka neh ahi, cheng ni chu na. Hita chu cookies kiti ha, neh thei a koi pa khu. Hiche ho loi khu, hiche ho tobang neh thei ho khu 20 paise man a ichoh ahile nga lang kimu ahin. Hiche ho kana kichoh jia, hiche ho jong chu mi jousen kine jou lou chu, aban le Good Day khu 50 paise chu, 50 paise ti chu makhai man chu. Makhai ti teng le hiche rapist ho pao a ache doh pei pei jin, hijeh a chu ka ja nom lou ahin. 50 paise khu Good Day kiti khu ana kichoh jou chu. Akhuti ahile Good Day chu, hiche lai a chu kingaisang mama, kidu mama hi chu. Hiche chu ahin, hiche tobang a value ana um lai chu ahin. Kisei thei lou ahi na. I kipah dan dan chu ahivang a chu, hiche lai a cheng ni value hiche chan chu ahi ahile, tulai a 500 jong imacha hi talou chu. Hiche tobang chu ahin, hijeh a chu, hiche hi, hitin bol leng, masang le hiche chan hung gei ding ahi ti pa chu i gel u ngai chu. Hiche focus ti chu future ding ngaito a, na i toh u ngai chu, tu le tu dinmun a i toh uva ahile chun, imacha i phatchom lou ding, i pu i pa teuvin, amahon tu le tu dinmun ding ngaito a, ponsan le thina ana thum mu toh chun, i kipah chet diu chu. Hijeh a chu thil ho hi masanga hiche tobang tong leng, hiche hung lhung intin, hiche chu ahung lhun teng le hiche vai, hiche ka toh kit thei ding ti pa hi ngaito a sei ding ahin, hiche ho chu ahijeh a chu masang ding ngaitona ahi, thu i sei jong le sei ding, na i toh jong le masanga ding ngaito ngai ahi. Second Vel ijat ham khat kingaito ngai chu, mi khat koma totna na gasem ma jong khu, itiham khat na, ichan geiya ama chun agel teng le, alung ahang thei dem ahilou le, apona thei dem ti pa hi na. Hoitah a ngaito a, mi koma i tot ding jong le, tot ding chu mi, keiho khu a pasal khat um in tin. Atotna tot se ahin, ahinla, atot phat le, ei min ahin ja a, ei totna ahin ja kha ding khu, kicha chu, ajeh chu, athusei chu ngeilou chu. Mi angai ho dinga chu, nuijat ama um ahi vanga, example a, aman pa dinga chu, ana na na a, hiche ho tobanga tot chu. Hiche a chu, hiche ho lang jong hi neo khat kichih thei u ngai kati kahin sei ahi. Thangminlen Haokip. Tua lamkai cheng hi tahsan umtah ahi nai. Ahin mipi toh akijahmatna hi alhasam e tin kagel e. Mosi tobang lamkai ding hi inei nai pouve tin kagel e sapa. Hiche dih chu Thangminlen, nan sei jong chu na. Tu chunga jong chu gah ve leu hen. KSO hon, KSO GHQ in Lamka a mipi consultative, public consultative nei chu na, mipi meeting anei khompi a. Ahivanga hiche va jong chu KZU ho jong invite ahin bol uva kaga che uva, keiho chun live a kakap jeng tau chu. Live a kakap uva ahile. Ahivang thudohna lang chu record nei bolpeh hih uvin ati phat uva chu kabolpeh lou ta chu. Record chu ki off a, live pa chu ki off a, record chu kibol. Ahivanga chu, hiche kitahdoh le phan tin, hiche kitahdoh le phapon te ti chu eihon jong kihe ahi jeh a chu. Tahdoh ding dol chu kitahdoh a, tahdoh lou ding inampi ichan ham khat a effect thei ho chu keihon jong kajaosah lou piu chu. Hiche chu ahin, ahinla, hiche va kijada chu ahile. Mipi consultative meeting aneipi uva, mipin thu adoh teng le, tou in, thip in, aval sei hih in ati pa vang chu, kija nom lou chu na. Hiche pa chu akisei ahile, hiche chu lamkai hon ama kit uva. Thudih kisei pa chu ajahda uva, transparent a thu kisei chu ajahda uva, Kangpokpi District langa ahin nei uva chu media phal talou chu. Hiche hi ipi jeh ham ti ahile, mipi ho jong kihi jina chu, mipi hon jong ichan ham khat na thil hi ilah teng le thil hi kholtoh louva, ahoilou lailai ikatdoh uva, ahilou le aphalou lailai kisosal jiji uva jong chu akham u hin tin. Hiche chu hilou dingin tua jong hi lamkai ho in gel thei uhen lang hile, ahithei ahile, achena tin uva hi media toh kitho hen lang, mipi jouse lamkai in itobanga natoh ham, itobang lunggel anei ham ti hi aphat chenga hi media toh hin connection hina aphat chenga um hen lang hile chun ichan ham khat a imachal diu chu. Tuni a hi lamkai alhasam e iti jina pau hi mipin ipoh le lou, mipin itosot lou jeh u jong ahi nan, alangkhat a chu ve leu hen, mipi toh connection hi vat mong mong chu. Ilamkai ho in jong hitobang tohgon akinei in, iti pan ilah diu ham, public consultative a chu na, asei diu dol chu, hiche lang chu sei talou va, tuni chan geiya Kuki chaten gal ihin nei uva patna, lamkai in hiche akibol in, hiche akibol in, hiche akibol doh in, khuche akibol doh in, hiche jong chu keiho jeh a kibol doh ahi tia amaho kiphatseina tobang a report apeh u le, hiche chu kideilou ahin. Mipin akidei le, akiconcern pen chu ipi ham tile, way forward na, masanga iti pan ihin lah diu ham, mipi hi iti ahin mapui diu ham, a plan u itobang ham, hicho chu in seidoh u hen lang, mipin ideina le ideilouna chu kisei le ti chu mipi deidan hija, ahivanga amahon report na ahin bol tho le, hiche chu mipi deidan hilou kha, mipi le lamkai ho connection vang hi avat e ti chu Thangminlen Haokip in nan seina chunga chu neocha iga sei u ahin. Abana hi Jokim, Jokim, kagel dan in Pathen chate ihiuvin, Lalpa lau hi bangkima chitna bulpi ahin, Lalpa launa hi, launa hi atak subject o amasa ding masa lou hitin ka gingchai. Hichu le dik tho ma Joakim. Katina chu, tulai hi i nam sunga hi i et ahile, mi tampin khatvei ni chu, pahcha kitu chungchang ka gen le, mi khenkhat chun ahung gen nau chu, gal kikap hi, gal kikap hi, sum le pai i nei lou le, gal kikap thei lou ahi ti chu. Ahivanga tuni chan a ka va dot nom pen chu ahile, i gam sunga pahcha lei bol a um a, number 4 jo ka um a, ju jo ka um a, lou chang jo ka um a, ahinla, hiti ho hin i gam i nam a haksa ta khen, i gam i nam a dinga sum ijat hi ken ka kani lei bolna ijat hung tok dok ke, ahilou ka ju jokna ijat hi nampi a dinga hung tok ke, ka lou chang jokna hi nampi jeh a ka jok thei ahi khen ijat hung tok dok ke ti hi khat chan hung tok kha vem, hung tok kha lou ahi chu. Koima chan hi chu hung tok kha lou ahi chu. Tuni Kuki ten gal i nei u hi damdoi bol jeh ahilou le, lou chang bol jeh, number 4 jok jeh a gal kikap thei ahi poi. I gal kap nau hi, i taksap nau le, i minsetna pen u hi number 4 jok jeh, kani lei bol jeh, lou chang jok jeh ahi, kiminse jo ahi ti hi, mipi ten i vak het ding u ka vak gen kit hi hen la. Aban le Pi Lala, mipi ho hi vetkol, control nom tah, control nom tah, kithungai tah ihiuve. Lamkai hon bol ding ati ho hi hangsan tah a, hangsan tah le kithungai tah a kibolpeh jing ahi, ahi. I lamkai hovin eipuihoi dihlou jeh u, eipuihoi dihlou jeh un kagel uve, ti ahi. Hiche chu henge langkhat na hita jong chu igel thei u ahi, ahinla hiche chu seileu hen dihlou maithei ahi. Ajeh chu tunia hiche chu gel lou, hiche chu iti uva ahile, ipi bola lamkai hon ijat ham khat kihal hita. Tunia lamkai hon, adan chu eiho hin lamkai ho jong hi itun diu ahile, ahausa deu, aching athem deu, ihol kit jiu chu, mi neilou te ahilou le, igam inam a dinga athisan phal ngam a, kitah tah a pan hin la ho hi kinahsah kit lou chu, neokhat hung hao deu ding, chihna thepna nei ding hiche hi ihin lhen teng ule, inam sung uva boina um ji chu. Ajeh chu nam ngailu tah tah, nam ngailu tah tah chun hao le vai akhen lou chu. Ahivanga hiche chu hitalou a, tunia hi lamkai khat chu thingnoi ijat anei am, ahilou le MLA ijat toh kihou thei am, ti ho bou hin vai ahop teng le kijui hi chu. I lamkai khat chu gep bit bet hen lang, hung vaicha thim le, hiche chu kidon nom lou chu. Na, athu kila lou chu. Hiche chu ahi bana tua nangin naga sei, control nom tah hi, mipi control nop lou dan chu. Hiche hi lamkai hon hitin asei tauve, tunia kiboina ho bang chu, avetsahna kati hi, tuni chu hung kiboi tauve, hung kiboi uva lamkai hon ana thip taute, igam inam a ding gel u hitin, hiti joh hin pan la taute, lamkai hon hitin thu tan tai ti ahile, mipi kithungai mala la, chuan ning langkhat na ga kiche a, lamkai pa ma mai san san toh in ga hal lha de tia, a in ga hal nom loi ki um chu. Eiho nam sunga lamkai hah dan hi ajat chom be chu. Pi Lala, na tahsan lou ahile, hung lamkai in lang, vai hin hom le chu nan hiat di chu. Mipi a control nom le nom lou hi nge khat le ni chu thungai tah tah um nauvin ti hin la, alhangpi a hin control dinga chu. Eiho sunga lamkai ahah dan jat chom chu. Avetsahna dinga khat nan seipeh inge. Mipi tua Kuki nam sunga, Kuki sub-tribe sunga jong hi ga ve le chu. Vaiphei khat chu, Vaiphei mama na jep le, athu boi lou chu. Vaiphei khat chu Haokip pa nan jep mai le, Vaiphei pumpi hung kitho ding, Haokip pumpi toh kidou ding chu. Hiche tobang a chu um hi chu. Hijeh a chu i nam sunga aboi aboi um. Lamkai khat chu, adan chu Hmar hita chu. Hmar khat in lam ahin kai a, anoiya hon thu ahin ngai lou uva, amipi ho chu ahung kiphin uva, lamkai khat chu ahin toh kha ahile, atong kha pa chu ipi phung le chang ham. Hung kikhol in tin, phung le chang a kitat to pai jeng chu. Eiho, i phat lou dan u hi. Hijeh a hi phung le chang khohsah behseh pou te. I hina pau Kuki chu hoitah in pom u hitin, hiche va chu kikhen pou te ti hi kilhangsap ahi. Hiche i gel thei pouvin na eiho hi. Lamjathang khu mi jousen i ngai ma u chu, i thi ma u chu, ana toh ho jouse khu koiman adei lou chu. Ahivanga, itiham khat na i gamsung uva hung hen lang, chance kimu hen lang, koi penpen ham khat in hin bolchah ta le. Hiche abolchah pa chu koi ham, aphung le chang hung kikhol kit ding, Haokip pumpi hung kikhom kit diu, ahin kou kit diu, ajat jat ahin sei kit diu, eiho le eiho kikah a kitahtona um kit chu. Hiche chu, eiho hin, i nampi sanga hi phung le chang kingailutna len jo chu. Hijeh a chu kitoh thei lou chu. Tunia. Hoilai chan i sei u tam. Achong mate. Kukite hi ka gel gel le insung a mipa athi nunga aji achate suhna di neilou, mipa lamkai di neilou tobang ihiuve. I lamkai diu pa athi hitante. Dih chu chang chu na. Hoitah a ga gel dinga chu dihna chu. Kukite hi kigel gel le insunga mipa. Eiho, Kuki chate hi aboina chu injo a jong kasei tan na, lamkai tosot dan jil u hite katina pen chu adang ahipoi. I namsung hatna ding le i namsung kitoh theina dinga chu kasei ahi. Ga gel leu chun, eiho, Kuki chate mong mong chu thi nunga kisei phate hiu chu. Tua Lamjathang jong khu, ahin sunga khu i vet da kei vang uva khu itiham khat na, henge, Pathen in lungset in tin, hing jing in tin, vangsetna khat hung toh hen lang hile, achung thu ahilou le, athi ni teng le, achung chang thu in sei teng u le. Ama hi mi phatah ahin, mi chingtah ahin, mi piltah ahin, pachat thei chan chan a, sang thei chan a hoi in pachat kit deu bou chu. Eiho hi hin petna, chance nei petna, phat le hun i nei pet uva, kipahcha lou te, kilungset lou te, athi nung teng le, sei kit a, sei phat thei chan a kisei pha, kam phat jeng bou a, kilungset te ihiu chu. Na le, hiche chu ahi jeh a chu kiboi hi chu. Dih chu tah nan sei jong chu. LN Singson. Milong hon ei social tabang nga hi Milong ho kani lei jong hal a social thei hilou ham. Ei mite seh seh hi kani lei bol ihiu khat ham. Hiche hi, LN Singson nahet them lou ahi na, eiho gal nei ihiuvin. Amaho gal nei ahipouvin. Tunia hi eiho ga kiche kit hen lang hiche chu kibol le na. Amahon kijen asah deu chu, kijen asah deu hi katina chu. Amaho jong chun kani lei bol nau chu. Eiho sang sang a tamjo bol, eiho sang sang a bol masa jong hiu chu. Ahivanga amaho khu lungthim them uvin ti, kisel them uvin ti ni jeh a kihedoh lou ahin. Eiho Kuki chate chu ihet na chu la. Cheng khat nanei jongle, na insah na inlhang in nahet bou chu. Tangkhul ho bang chu, a crore a nei jongle koima nahetdoh lou chu. I lungthim u chu akibah lou dan chu na. Hiche chu ahin eiho gal nei ihiuvin tunia hi eihon jong amaho kani lei ho ga kihal ha in nang le, chance ahin lah diu, Meitei ho toh hung pankhom tiu, Meitei ho toh pankhomna ding an hol tiu. Eiho hi ka gam ahi tia i chenna jouse u lahpeh na dinga tohgon ahin nei diu chu. Hijeh a chu kihetmosah chu. Ahivanga chu Kuki chaten Naga ho akikicha in, imacha akibol poi tina hilou chu. Thil chu i nampi a ding gel ngai, lungpi lhingtah a lunggel ngai. Hiche bol leng keiho nampi a dinga phatchomna hin tin, hiche bol leng ka nampi a dinga kipalna thei, lhahsamna thei hin ti, ti chu kigel a decision kilai bou chu mo a. Tu chunga amahon tohgon ahin nei ho bang, ahilouleh athilbol ho bang chu thilpha hi hen lang le ipi bol a i lethuh lou diu, kilethuh thei chu. Ahivanga mi khenkhat in ahin sei be kitna a chu ahile, Naga gam ham, eiho gam ham ti chu, eiho gam ham, amaho gam ham ngaito ngailou, apha ase chu koi ham. Hiche chu i gel masat u ngai chu, tu chung bang chu thing lei, grape lei, dragon fruit lei hi hen lang hile, lethuh thei chu la, dan dihtah a bol thei chu. Ahivanga thil phalou kibol ahi phat na chu, amahon aphat chenga poster suhset meimei a jong min hiche chan gei a chu ngohna i bol thei ahile, tuni a hi eiho Kuki chaten Saipi lam jot tho te tia bou chu kinahsah lou ahi. Ahinla gam tum i mu teng teng le, hiche chu eiho gam hi thotho chu. Ajeh chu Kangpokpi district kiti chu Kuki chaten kilha lou. Hiche alahdohna dinga chu tohgon anei uva ahile, lamkai ho toh kihoutoh a, nam sepai hon pan kila kit ding. Hiche chu i hetthem na diuva neocha kahin seisao tan. Malsom Kuki Channel akitin, Muivah khu ahung thi teng, amaho jong ahung kisuh keh thei na diu chan um di hi, eiho hi politics them ji angai e every time. Hichu politics ho jeh a chu na, min natoh ho, athilbol ho jouse chu politics a natong ahi tia chu kive a, eiho a dinga thil phachom le phachom lou chu kive a, lamkai hon decision ala u ahin na. Hiche chu ahin, aban le Lhingboi Silhou, Sir, agei thei chana amin i semthu u. Kani angei thei chana, angei thei chana ti dan hi, angei thei chana amin kani i semthu u, kani i bol u hi tax la ho maman atahbeh a kham, akham lou le hithei lou ahitai. Ahinla hiche hin nampi Pathen anga mo eiso diu, mihem anga noise umtah eiso u ahi. Ti chu Lhingboi. Hiche jeh a chu i nam sung uva hi mi khenkhat in asei ahile, hiche kabol lou uva ahile, ipi kaneh diu ham, keiho ipi a kakihinso diu ham tia hi i ham jiuvin. Tuni chan geiya kani lei bol louva, number 4 joh louva, lou chang joh louva hing thei ho hi iti hin ham ti avet u ngai chu. Na, hiche chu i vet u ngai in, eiho hi i phat lou dan dan u hi min thil khat ahin sei ahile, apha lang vet sanga hi, aphalou lang hi kisei nom a, kicopy nom a, hiche lang chu kichepi pi jeng chu. Hiche hi jeh a chu leiset chung i boi chu Kuki chate a dinga. Ei i phat popo uva, thilpha i bol uva, thil dih a i hung din teng ule i hat ding dan u hi jat chom chu. Chuchu chu, tunia thingnoi hon jong hoitah a kham u hen lang, amaho hi ipi kisei jongle, thaljoi ahi jeh uva chu, tu le tu a jong hi thunei pen ahiuvin. Amahon hoitah a gahna nei u hen lang, thinglhanga ahavah pen jong amaho ahiuvin. Amahon hoitah a kham u le ipi bol a tuni chana, hiche chan gei gei diu. Thipbeh a mi jousen kingah intin, haitah tah haosa, khomipi ho jong kati poi. Ahaosa sese gihna nei u hen lang, agamkai a thupehna nei u hen lang, hiche hi nalou nagam a, hiche tobang lou ahung kibol lai le, nakeng kikap ding, nakhut kikap ding ahi tipeh u hen lang, gihna bol maimai jongle, abona thip ding ta chu. Ahivanga, In jo a kasei chu la. Sum neilouvin gal akibol thei poi ti tobanga chu thal chohna, achang chohna, ahilouleh galvan chohna a kilep mo uva hita hi apan pan jeh uva boi. Ahivanga chu hichea sum amu ho khu veleu chun a inchen kisemna bou a nei u. I sopipa u Lamjathang khu ehsan khut a thi sanga Kuki nam mipi suboi a ahinga meidil lut di adat thei jo ahi. Lamjathang tu e kisei le kanui jiji tu lah di ti social media a Meitei pon achensah uva, Biren jitha atiu toh i toh. Numei van en van sah ho, kamu le kanui jiji. Hinga meidil lut ding, hinga vangam kal ding kiti ho banga, hinga meidil lut di ta ho. Amipi lhatna ala lha theilou, asopi asanggam tala noma um theilou na. Di chu. Thangboi Lotjem, adih e sir pa, ahin mipin itup u idoi u hi kitoh di, kitoh di itup mo uvin, ipi mong monga ikipui hoi theilou ham, neihin seipeh uvo. Kei gel dan a hi Pathen inunga ikoi jeh u hinte. Pathen inunga ikoi jeh u hinte. Hiche mipi kitoh theilou nau hi ipi jeh ham tile, het lou chula ikichat jiji uva ikitoh theilou chu mipi thakhat na kiting ahi. Tunia jong hi mipin, mi tampi na sei chu mipi lamkai ding, alamkai khat ding aum angai ti ahi. Hiche lamkai ding chu mipin ikisem angai chu, mipin ikisem lou uva ahile, tua lamkai ho idei lou uva ahile chun mipi chun lamkai khat ikitun diu, lamkai pa chu mipi hon itosot diu chu na. Hiche tobanga chu ahilou uva ahile tua hi lamkai lui ho hi khat penpen hi ison penpen khat chu hoitah tosot u hitin, mipin dingdet u hitin, ama thusei sei chu ahin ti jongle henge henge tia itosot jeng uva ahile, hichea chu hung hat diu chu. Ahivanga tua hi eiho sunga boina chu ipi jeh ham tile Kangpokpi langa khu thalchoi ho koi hatna mi het u ahi. Amaho tosot sot chu hat chu. Lamka langa chu a area, a area hat ahi. Amaho atosot sot chu hat kit chu. Hita chu um ahi na. Ahinla mipi kilungtoh theilouna pen u hi ipi jeh ham tile, injo a jong kasei tan, phung le changa ihung kikhen pau hi ilhahsam nau chu. Lamkai pa chu koi mi ham? Hiche aphung le achang ho sese in tosot ding, adang sese chun hin dodal tavet. Hin dodal jongle mipi a dinga thil phalou bol ahi ti he jongleu hen, alangkhat na chu mi atamjo pi chun ama phung le chang ahi jeh a chu tosot ki um chu. Hiche jeh a mipi kitoh theilou chu. Amasapen a iphung ichang u idalhau te. Ibonchauva Kuki kahiuve ti hi pom phot u hitin pangkhom leu hen ilampi u hung jang ding chu. Sir pa, eiho sunga nam sepai ho jong hin NATO dan bang khu nei ngai hitam kahe hi. Amasa a jong ahin phon ta chu la KNO hon. Amaho sese a dinga kiphon uva ahivanga khat na adin khom lou boi chu. Keiho natoh chu ana che jom hen lang hile boi lou dia, ahivanga go ha chu che a chu kana kinungle kit na hile, hichea chu katoh jom theilou ahi. Ahinla kachotna sese hon, hita chu khatvei phon a hung kiphon u le adalhah u phabep pi um ahin, hiche ho hi hung boi um ahin na. Ahinla KZU in jong akidalha deh poi, hoitah a panlah kit ding, kum top lang teng le khokhal teng le adang se jong hi hoitah a khat na dinkhom ding dan hi seikhom ding ti hoitah gon kinei jing ahin. Hiche ho jong chu Pathen in ilamkai uvin tin, ilunggel ho jong hung lolhing in tin, inam sung uva lamkai ho lunggel jong hung kikhel domdom in tin, Pathen in na hin tong jing nante. Hoineithem Guite MLA thingnoi le lamkai ho hi kei policy a kan bolchah di tam sir. Nang policy chu itobang ham in sei tang a. Na bol thei a le nan bol di chu le. Sir pa nui hi kon ba ipi sei ha. Thangminlen Haokip, sir pa lamkai tosot chu mipi hi atamjo ithep mo jep u ahi e. Ahin mipi hon khat khat, hon khat khat hi tosot ji athem nai. Ahin thutah sei ding phat hi mipi a dingin phat ape pouve. Lamkai hon ilolhin diu nam, ilolhin diu nam. Hiche mipi ho phat ape poi ti ho hi alangkhat a chu henge, amaho jong kiveng u hin tin na meeting ho a chu. Lamkai hi vang uva chu, isei ma bang uva khat na ding khom lou ahi jeh uva chu. Khat in asei teng le khat kidemto hi um ahi. Hiche ihet nom uva ahile atheng tah a sei dinga chu. Injo a jong kasei tan. Jachat angai poi, kichat jong angai poi, lamkai ho hi khatvei houpi un la na lunggel ga seidoh leu chun na. Amahon ipi agel am ti pa na mat chet diu ahi. Ajeh chu kei hin lamkai phabep pi ka kihoupi ta chu. Ka phone la lou ho vang chu ka kihoupi thei pon. Ahinla, phone hin la na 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 a lamkai ka kihoupi ho hi. Tuni chan gei a, ama vang hi tahsan a um poi ti hi ka het um nai lou. Hoitah isei ahile, ei sang sang a idea hoitah tah jong anei u chu. Ahivanga injo a jong kasei tan, mipi lung a gel ding, amelma ho lung a gel ding hi chu ho kikah chu kasei khel kha ding ham ti hi kicha ahi pen. Hijeh a chu mipin tosot u hitin hile hen. Tunia ilunggel sang sang a hoi jo in seidoh diu ahi. Liancha Haokip, Kuki Channel, ichan iphah u tam, inam u neo khat hin update o sir. Ipi lang pang ong, ichan iphah u hitam ti chu. Tu le tu a hi itiham khat a inam politics lang ahi ahile chun muvanlai court hung lhung go hi a. Hiche a hung lhun teng le ipi hung lhung ding ham vang hi sei thei nailou ahi. Ahinla tuni chan gei a hi government to, center to talk um nailou jeh a hi imacha update vang aum poi, hijongle su vang chu extend kibol ahitai ti chu ihet theina diuva iga phon veu hi ano. Venok Kuki kipa ume. S True Tiger ipi hile. Inam sung uva drugs politics. Politics hi umda henlang hile pan phante kati bou e. Mipi het a drugs kikham a guhthem ati ha. Guhthem, guhthem a ti dan hi. Guhthem a lampi, guhthem a lampi a kichang jing jing chu, tulai ahi, tulai ahi kam a kikham a ti ha. Ase, asim ha na e. Tulai ahi kam a kikham a ami kiman lou, ati ha. Hiche hi ange kaga het theina kham chu ga sei le. Politics a drugs kibol dan lang hiche drugs hi na, inam sung uva aphat lou dan chu eiho hin tulai tah bou a hi, thil pha a igel mai thei u ahilou le, eiman sum muna inei jeh a chu thil pha igel mai thei u ahin, ahinla, tuni a drugs bol hon jong ihet diu khat chu. Na pu na pa khang chan gei a, na tu na cha khang chan gei a, na pu na pa khang a na bol chu nangin na toh thei ahi ti jong i het u ngai. Nangin na bol jong chu na tu na chan jong a toh thei ahi ti pa i het u ngai. Hiche thil phalou i bol jing jeh uva hi, i nam jong gaosapna chang, i insung jeng jong gaosapna chang thei ahi ti pa hi i sumil lou diuvin ka deisah in, abana hi, a thil kilah pi, a gal a ho lhasi jing, aman pa la lolhing kisa mama ti ahi in. Henge hiche chu, inge hi dam, alangkhat na chu thil phalou na bol teng le, nangin jong hoilai chan na lhut thei dong a dan chu number 4 hin kipoh in lang ken aphalou lampi a na lah pi in katin na jampi lang. Hoilai a police a complain na bol thei dong, complain kibol thei lou chu thil phalou chu na. Hiche chu ahi in tua i gamsung, i namsung boina jong hi. Janhi lah a thil soh ho bang chu. Jalei a ga hal lha uva, in chenna ho a hal lha pi u chu. Ahile hiche chu police a jong ki file thei lou, i namsung a jong lhut dinga lom lou hi chu, hiche chu. Amo a i jou jou i sei a, Milong hon i hin engbol tauve, Kuki chate a hin attack tauve ti a, a jou ana la lhangsap lou ti, hiche a lhangsap ti lou chu, adang um lou chu. Koima chan pan ga kila thei lou chu, government pa henga ga sei le min, a kijen chu la min bol hih in ti le, ipi bol a na bol ong in ti thei chu mi. Hiche chu ahi in. Hijeh a chu, khamna thei kiti momo a pha um hi. Sasang Vaiphei, Lamjathang thi di na dei u le, Meitei kho khat toh kikipoi le ei tha ngai pon ti. Le bang bang a, lamlen a kai tauvin ti. Di chu, Sasang Vaiphei. Hiche jong chu, psycho khat chu na, psychology khat chu. Lunggel thei tah khat hi chu. Tulai tah ho, phai a um pet a. Meitei ho khat ga suboi leu hen. Hiche a boi te in ko chu lunghang a ama kom a del ling mai thei u hen na. Di chu. Kukite hi Saipi banga i kigel diu. Saipi chu uicha hon hap hap tauvin ti a khoh poi. I juina diu mun. I jotna diu mun ati dan, i jotna diu mun i lhun tokah uva, che di ahi mai ji di chu. Hiche chu ahi in, hijeh a chu tua hi min i nampi kipalna thei ahilou le, nampi lhahsamna thei hile chun ipi bol a kidonbut da dong na, kidonbut ding ahi. Ahinla hiche ho mai mai a, ga kisuboi ding chu akinop lou jeh a chu Saipi lam jot kitho ahi ti pa chu, hinge a chongmate in ahin sei banga chu, a chongmate in amo, a chongmate in asei banga chu, hita chu, i bol u ngai ahitai. Nivas, Kuki is not Indian, go back to Burma. I think you are not a Indian citizen, that's why you don't know. Go and study about the history of India. Go and study history of India so that you will know that Kuki is belongs to India. Lhingboi Sitlhou, hey, you nonsense, Nivas. Donbut ngai lou chu chu loi hi na. Lal H Milong ho hi gih leu hen pha ahi. Gih ngai poi, amaho tahin ahi thei chan a hi iti sei ding ham. Kihetmosah ding, Saipi lam jot ati banga chu in jou a, a chongmate in asei banga chu Saipi lam jot tho ding, ahun aphat ahung lhun teng le chot den ding. Amaho kicha hilou chu tua hi. Ahinla, i melma ho hi eiho sanga population tamjo. Amaho jong hi eiho sanga population tamjo. Population tom pen tenin, lhom pen ten, Hiche eiho sanga population tamjo teni ihin bol diu chu thil hahsa ahi jeh a chu boi chu, na ga het theina diuva chu, example a khat ga sei le. Tua i kiboipi ho hi thinglhang a chat thei lou chu. Phai sunga ho nop nop a lhai u jong le, thinglhang a hung gei vai le, chat mo jeng u hi chu, hiche teng le ho eiho dinga advantage atam atam chu. Ahivanga, khat ho hi, ahi teng le chun, i thinglhang kibahpi khat ahiuvin, thinglhang a chat thei soh kei ahiuvin. Hiche langa hung kiboi hen lang le, eiho phaicham a ihin nolhah diu, phaicham a ahi teng le, khat langa ita chu, akikah a kije kha diu hi. Hiche chu akidei lou jeh a bou chu Saipi lam jot kitho jing ahi. Ahinla in jou a kasei tan, i nam sung i politics ahilou le, i thil thum nau hin tongkha thei hel ding aum ahile chun nam lamkai hon jong adonbutna abol diu ahi ti chu, i ga seipeh u hin tin. Lalcha Haokip channel, sir, SA with UT hi seidoh tho ding itiu ham? Tohdoh kapdoh louva hi SA hi ipi ti imu diu ham, kalungdong ta chu. Hiche lungdon angai poi, Lencha, ajeh chu masanga chu henge gal kiti teng le chun gal kikap ahi, thal a kikap ahin, tulai hi thal sanga pen khat hi ahat choi ti jong chu na ja kha ding ahi. Hijeh a chu asei loi kium a, ahinla aphat amun dungjuia chu pan kila ahin na. Tua hi Meitei ho hin ipi ijat sei u jong le, i gamsung uva hung lut ngam lou piu chu la. Eiho jong amaho gamsunga kilut lou chu la. Ahile separate kihi thotho chu. Ahivanga chu administration pa hi amahon ipi diu hita lou chu, center henga kithum ahin, hiche center toh kinei jing ahi. Center in phante tia ahin phondoh ni ni le Meitei in anop ada umlou. I gamgi i kivenbitna chan u chu eiho a hi jing ding ahi. Ahinla, hichea i bolkhel kha ding khat u chu, tulai a Meitei hon gam ahin keh uva, buffer zone ahin kho kalkal pau hi, hiche i kiventup lou uva ahile vang chu, agam u hi ahin keh let kha diu chu. Hiche pa bou hi ahin, hiche UT with legislature tia hi boina ding imacha umlou chu. Tuni chan geiya i pan bang uva, buffer zone boundary hoitah i kisem uva, pan i lah jing uva, khat le khat hita hi kichonto thei louva i um teng le chun government in jong alou thei louva i pe teitei ding chu la. Kum ija, Doctor Seilen in kum 20, kum 30 atin. Hiche hu vang chu kati pon na, hiche chan lom lom vang chu kati pon. Hijongle, ahin chotlut thei lou chan uva chu, eiho a dinga panlahna thei ahilou le chance chu hoi mama nalai ahi ti chu i ga sei be kit u hin tin. Sir pa kei a na sim lou pi chu la. Koi ong. Hoilai a nan sei ta. In tha ji kit jeng o. Hoilai kan sim hei ham. In tha ji kit jeng o ka mu hi. Ori Baite, okay, ne ho hi mo vet di ham. Ole. Gal ni i nei diu ham, lungdon a um e, sir pa ipi na gel a. Mo vet ding jong chu hi ti pon tin na, okay, ne ho chu. Ahina bang tah a chu, in jo a jong kana sei tan, thil adih lou a um ahile chun, lamkai hon jong pan la a, i nam sunga mipin jong pan kila ding ahi. Ahinla, thil dih lou, eiho mona ahi teng le chun pan la hahsa ahi. Tua jong hi Milong ho hin, ukeng ne hon ati banga chu, ukeng ne hon itobanga pan la hen lang ipi sei u jongle, eihon i toupha nau hi, amaho lung, amaho thusei dan a chu, amaho gam hi chu. Ahivanga tunia hi, amahon kum ijat pi ham khat hi, ana kiboipiu ahitan, ahinla, imacha koukau lou chu amaho movement pa hi, chalha thei lou chu, Ahilou ding beh khat athum jeh uva chu hithei lou hi chu. Ahivanga eiho Kuki chate hi Pathen in eilungsetna 2023 May a ihung kiboi pat nauva, tuni chan geiya i movement pau ivetna hile, kichih chet jeng chu, kikhen theng jeng. Agamgi jong eihon isem sem u ngailou, central government in eisempeh ahita ho, kikhen theng jeng hiche ho khu avet nauva hile, i engset u chu hijeh a chu aphat chenga isuhboi got u ahipouvin. Hijeh a chu khuti tah a, amaho chu gal ni anei ding ahilouleh donda ding tina jong chu ima um deh lou ahi. Tua jong hi, kilhasam hen lang kihatmo lheh jongle, itiham khat na dan dihlou tah a na atoh uva ahile, i lamkai ho jong kigosa um ahi ti chu, ilungneo lou diuva kaga hetsah kit hihen lang. Kou Doungel lamkai ho hin ipi vision amalampiu, he anei da, anei diu vem hin sei o. Nam lamkai ho, lamkai hon ipi vision. Ya, amaho vision chu iti kisei doh ang, amahon akihet lou vai le, en amaho lunggel le kihet lou ana. Ahinla, lamkai ho lunggel chu ahile chun tu le tu a ichelhah bang uva hi achelhah jing ahile chun imacha doubt aumpoi ti chu lamkai hon tua talk show a jong asei uvin, mun chom chom a jong hi pan alah jing u ahin, hiche chu aboina umlou ahi. Hijongle lamkai ho vision tahtah chu amahon ipi ngaito uvem ti vang chu, ken kahepoi na. Sir Biren audio leak thu hi, iti hitam. Hiche hi, tu November lha a kisei ding kiti ahin na, phat lhing nailou ahin, tu lha le hung kisei kit ding ahi. Biren le Muivah kiti hi Kuki chate that chimit dinga kigong la lamkai hiu chu amani hi na. Hiche a chu, hiche teni vang hi kimo ngaidam lou ding chu. Liancha Haokip Kuki channel, like ahin bol in kipa um in. Tuni lha a live a hung jao a ahilou vai le pan hin la ho jouse na chung cheh uvin kakipah in. Pungkah khat a hung val jin jen tan na, houlim nau jong asot tho tan, hichan chun ana ngau hitin, phat kilem inei uva ahile, jing nikho lang teng jongle hin bol kit u hitin. Lunggel, question saupi pi a doh dau tin na, ahithei ahile, hiche thu chu nen seipeh o, hiche chu nen hilchetpeh o nati uva ahile, chomcha cha hin sei uvin lang hiche ho chu hin sei kit u hitin. Jing nilhah teng le, kinung muto kit tau te. Achaina dingin khat ga sim inge, Sianpu Kipgen, KPI public meeting thu chu ba ichan apha hitam, apha hitam o sapa. Hiche thu chu, channel a jong chu kana sei tan na, lamkai hon, media phal lou jeh uva chu kisei nom lou ahitan, eiho lah a hi iti sei ding ham. Melma chung sanga hi, eiho le eiho kikah a hi, action agang jin, hijeh a hi, hiche kisei nom lou ahin, akhuti tah a thil poimo vang chu aseidoh lou pi, eiho dinga way forward, hiche chan geiya pan kila ding, hiche tabanga tohgon a kinei ti ho chu imacha umlou chu kasei ma banga chu, report ho ngen ngen hi abol uva, amaho kiphatseina tobang ngen type hi thu kisei ahin. Ahinla improvement khat um vang chu MLA ho ahung jao uve ti pa chu improvement ahin ti chu, Churachandpur langa chu MLA ho khatcha jao lou chu, tu chung, Kangpokpi langa vang chu ahung jao uve ti chu mu ahi. Galni, galni nei di, lunghan husa le, pohna jal a kisei thu ahin, kinei tahbeh le, genthei val diu ahi. Hichu la tua khat seh seh kinei a pon hibanga kigenthei ana. Ajeh chu eima ilunghan jeh a chu, mo thusei ding ahilou le, eima umna a safe jeh a chu mo sei ding ahipon. Alangkhat a chu galni kinei jongle, tua Lamka lang khu ipi aboina umdoh, imacha boi lou ding chu, aboina ding chu Tengnoupal, Chandel ahilou ahile Kangpokpi ti ho hi nasatah a iboi diu chu. Hijeh a chu thu hi isei ding teng le lungpi lhingtah a, nampi jouse hom a hi thu isei ji diu. Mi ngaima gasei a, inampin phatchomna anei lou ding ahile, chujong chu seida apha ahi kati nom in. Hina, Ellen Singson, Sir pa, hung machal jing o, mangpha, mangpha o. Acid Fairy kiti ha. Keija hin simdoh na ding chance umlou ham? Hin thah jin kati a nan jih lou chu la. Ilamkai ho hi SA delna a, afel jou lou vang uva. Yes. Hiti lom lom a cha ham po te. Anal mo e na. Lamkai ho hi kasei tan hita hi. Khat khat in isei set ji ji uva hi lamkai ho jong lungneo ahi na. Hichu chu bol dau hitin. Ahithei ahile, ilamkai chu mi mo bilbel hen lang, themmo dehduh jongle support dan hi jil u hitin. Eiman itiham khat a idea hoi deu khat inei ahile, lamkai gajon u hitin. Lamkai in bon hita chu alunggel asei a, inampi a dinga pan alah thei ahile, eihon jong lamkai a dinga pan la kit u hitin. Amaho chu gaseipeh u hitin, gakiheto leu hen. Ijakai chu thilpha hiding, eiho sunga dinga khantouna hiding ahin, khat le khat ikidemto a vang chu khantouna umlou ding ahi. Mi khenkhat in ken jong hilchetna kahin bol ji ho khu nadem e ati jiuvin. Kadem ahipoi na, iche dan pau khu hiche adih poi. Hiti joh hin kiche le, tia khu hilchetna kibol ahipouvin. Dem kiti chu, min thu ahin sei popo le, nang hiche chu ahi e, nang hiche sei chu hiche ahi bep e ti ho khu demna kiti ahi. Mi toh ding kiseipeh louva, mi thilbol seh seh, kisei seh chu seiset kiti ahin, ahi dem kiti ahin. Ahinla, mi thilbol khelna kisei a, hiti hin bol o kiti pa chu ahile, asei seh akipoi, akidem jong ahipoi. Kihilna, kihilchetna joh ahi ti chu ahin. Sir pa, hold on. Hold on. Eimite, eiho hi Milong ho hin hibang loma einoise u hi mipi jeh hintem, lamkai ho jeh hintem? Hiche athengtah a sei dinga chu mipi ho jeh ahi chu la. Mipi hon ithilbol ho ahilou ahile thil ho hi dihchet chetna kibol hen lang thil phangen kibol le koi toh kikina deu. Tunia jong hi eihon Milong ho banga hi lunggel khat inei nalai u chu ti chu 92, 93 a kiboina ho hi asumil theilou tampi kium nalai ahilou le. Milong ahi jeh a vetda mong mong jong hi kium nalai ahi chu. Hiche ho jeh a hi ki connection tahtah theilou ahin. Ahinla, amahon itobanga eivetda u hen lang, ei engbol bol jongle amaho kipahna ding khat ahilou le, amaho chunga chu boina iga sem lou uva ahile, amahon jong tuni chan geiya imacha abol thei deh lou piu la, neocha cha poster kakhet set mai mai ho pouva nampi thu a ahin polut u na. Hiche ho abol vang uva chu tunia CoTU in jong nomtah a donbut kit ta chu la, hoitah a asuhthen kit ta chu. Hiche tobang chu ahibou chu. Eihin thilpha ibolna na ahile chun, lamkai ho jong boilou na. Mipin ihin bolkhel teng le lamkai ho dinga hahsatna khu, amaho langa lamkai ho masanga khu tao tao jeng u chu. Lamkai dinmun hi eihon ihetpeh lou u chu, ahahsa chu. Adehsetna Kangpokpi District langa CSO lamkai ho khu ken vel ijat ham khat amaho toh kakihou ahin, kahetchen mong mong ahin. Na, jat dang nam dang lamkai ho masanga abohkhup nau jong khu atam atam ta chu. Hiche khu lamkai dinga jachat um pen tah khat jong hi chu. Hiche chu ipi jeh ham tile lamkai hon asuhmo jeh hilou chu. Mipin i suhmo kha ji uva, hiche tobang chu galhung ji ahi ti chu i ga sei u ahi. KJU ho, kahin kinep pen, pi pen ti dan ahin. Ahi ta e, sapa, hung hapan jep leu chun kati e. Hung kibol ding ahi. Meitei hon tua Milong ho toh suhto di eitiu hija kum ijat chat vang kasei thei poi. Hijongle Kuki te toh Meitei hon eihin dou khom diu ahi. Politics kipei dan hi kavet le Milong ho a politics u hin chepi. Hiche langkhat a ga sei dinga chu, langkhat a amaho toh chun kiboina vet tei jongle, kasei ma banga chu eihon thilse ibol lou uva ahile koima chan imacha ibol thei lou diu chu. Tuni chan geiya Kuki chate hi pachat umtah nam khat ihiu chu. Mi khenkhat in Kuki a kapen jong hi kakisih e ti loi jong i um nau chu. Ahivanga Kuki a ipen khah u hi mi vangphatah khat jong ihiu chu. Ipi jeh ham tile, Meitei ho toh ikidou sung uva jong chu gave leu chun, i in u ijat ham khat ahal lhah u chu la, imi isa ijat ham khat athau chu la. Hiche tobanga chu Meitei ho ga kibol le tunia Meitei ho pi hin eichai tavet ta. Ahivanga eihon Pathen ihet jeh uva chu ingaidam tobang uva uma ahilou le, hiche in kho le veng ijat ham khat ahal jou nung uva jong amahon attack ibol lou uva ahile eihon ga ki attack kit lou chu. Ahivanga chu kagam chu kagam ahi tia amaho gam jong ga kichu deh kit lou chu. Tunia Kuki chaten agam u chu te bol tau te kiti la, phai sung u kino kino jeng la hoilanga lhai diu. Lampi ho jouse kikhahpi le gal kap lou va hung thi thei khu la kibol lou hi me. Pa Boi Haokip, sir pa, kei gel dan in pachat lei hi nga phot leu hen. Pachat lei hi nga phot leu hen Pathen jong lunglhai intin vangbohna jong ichan diu ham tin kagel e. Hichu pachat lei keu hilou, number 4 lou chang ju kiti ho hi na. Hichu nga popo le hen, inam jong pung ding, inam jong hat ding hichu. Tunia eiho, imelma nei that hih jongle, overdose a thi ijat i um tah vang. Kani leiya, nungah gollhang ga geh khom uva, aji acha, anu apa helouva, chapang ijat um tam na, hichu iphat lou dan u, hichu an eisuhsetna ho hi tuni chan geiya igeldoh nailou hi bou chu. Sasang L Khongsai, nilhah pha, Kuki Channel, nilhah pha. CoTU le KLA Pathen in dinpi jing hen. Igalmi donbut ngam lou ho, mipin pa phatechan nungthot tei dingin apha e. Hichu KLA ho na, tua ken kakihoupi ji pa, a media langa lamkai pa ho. Pil hichu, athujih ho jong khu, agil agil thei ahi bou ve, dictionary ivet lou ahile, a words khat, khenkhat jong khu, ihet lou tampi hung um ji. Kapachat chu, CoTU hon jong tuni chan geiya, alang alanga, ajet langa, vei langa, management hoitah a bol uva, nampi kong ahin tol uva. Mi ja thei tah a i um u jong hi CoTU ho jong salam thei tah ahi kati ahi. KL Kipgen Kips. Mangpha o sir pa, mangpha o, mangpha o. Phunminlal Haokip Official. Muvanlai Accord khu ahin jui diu vem tahsan em? Phat hung lhung nailou na, phat hung lhun teng le hin sei u hitin. Ajeh chu, hiche eiho nop le da jong ahi deh pon, Centre toh kihou hi na, eiho kinom lheh jong le. Centre in phat eipeh lou ahile chun upai um kit lou ahi. Hiche jong hi lamkai hon itobang a tohgon ahin nei diu ham vang kahepon, ahinla kadeisah khat chu Muvanlai Accord a khu. Meitei government suhmang na ding le Manipur suhmang ding ti toh kon anei pa vang khu kichepi le vang chu keiman jong ka support mama e ti chu ka ga sei ahi. Lamkai ho, ti lou sir pa. I meidoi u ha, ipi ti ha. Hiche meidoi jeh ahipoi, alangkhat a ga sei dinga chu. Saipi lam jot kitho ahi ti chu, sei jeng u hite bailam thei pen in na. Ka ten, ka datmo e, kei a hi namu lou chu. Ai, chilai a chu na jih a, kei a nati ti jeng tam o. Thangkholun, Lulun, Haokip, Acid Ferry chu ipi na jih, na thil jih jong ka hol in ka mu poi. Kei jong ka mu lou hi chu aman kei jih, kei jih ati jeh chu. Ahile Sir SA hi i mu nati vang. Kei chu ka lungdon pen chu, Lhunminlal Haokip na sei pen hi. Hiche tulai a min aha sei hi kei ka lungdon chu la. SA kidel a, SA i mu diu ham, i mu lou diu ham kiti hi exam kibol a, ka pass it ding ham, ka pass it lou ding ham ti toh kibang bep seu. Exam na bol a, na pass it le, na pass it lou ding chu nang chunga kinga chu la. Lekha ha sim a na sim a ahile na pass it ding ahi. Lekha na sim lou a, na kitahsan lou ahile, iti na pass it ding. Tua alangkhat a Kuki chate hi Meitei toh i kikhen jah na diu khu hahsa pen chu separate kiti pa khu na. Hichu hahsa pen chu. Phai sunga cheng ho chu Meitei sang sang a hao chu a crore tel a nei le gou toupha a khosa u hi chu. Ahivanga hichu ho loi chu hung doh uvin Meitei ho toh i kiboi diu ahitai, Meitei ho i kap pat diu ahitai kiti le kum 10 kikou jong le hung pot lou diu chu. Ahivanga Pathen in vai ahin hop ma lhakhat sunga phuts ti jeng chu la. Kikhen jah ahi. Ahile tua hi i poimo hi ipi ham. Eiho le eiho kivaihopna chu hichu apoimo chu. Ahile hiche aumdoh na dinga chu Meitei kivaihopna hi dalha taute tile. Ken ka police pan hi ka ngah ahile ipi ka neh ding ham. Na, kani lei tho hon. Ken kani lei ka bol lou vai le ipi ka neh ding ham ti ho toh ki e bat chet noi chu hichu jeh a hi kilhasam hi chu. Ahinla tu chunga Muvanlai Accord hin hoitah a pan ahin la a, hiche mipin ihin support uva, mipi movement ahin chepi uva, Muvanlai Accord in asei banga, Meitei government i gamsung uva i khah uva, Meitei office ho jouse i gamsunga ahung um lou teng le hin, eiho sunga kivaipohna khat um ding chu. Na sangkhol chu, athah ka dei tai nati a, na khel louva, athah na kichoh louva ahile chun, athah na nei lou ding chu. Sangkhol chu na khelna dinga chu, alui pa chun na pai manga, athah na kia ngai chu. Sangkhol thah chu kichoh ta jong le chun, na kia louva ahile, nang chu sangkhol thah na nei lou chu, um lou chu. Hiche tobang bang chu tunia eihon separate administration iti uva, athum chu, i thum diu chu. Ahivanga, i kia louva ahile, hoilai chu separate administration na. Hijeh a chu, Muvanlai Accord hi, asei adang ho chu ka hepoi na, center toh kihou le kihou lou ho chu ahile center thu thu ahin ahinla. Hichea chu eihon SA i thum uva separate administration ka dei kiti a mi administration kijang jang jeng chu hoilai a chu i mu diu ham, hiche vang hi lamkai ho henga jong nasatah a kisei ahi. Tu chunga hi UK in eihon pan ahin lah kit u ahin, ichan gei a pan ahin lah diu ham ti chu ina vet lhah diu ahi jeng chu. Chu ipi na jih, na thil jih, hoilai chan i sei u tam. Reverend Solal in tu khang hi thingnoi mi lenggam, langgam ahi e, ati khu sei be diu. Pahcha lei kha di hen lang, number 4 kha ding hi jong le, abul chu sei louva hetsa ahi jeng e. Dih chu. Thusei them ngen 100 lah a 90 ho hi koiman Koiman thutah achepi poi, thusei them ngen lamkai ahi e. Dih chu chujong chu SA namu lou le, SU ba namu. Iti dan a Nagaland Kuki ho hin taonan nei hin geldoh uvo ka nam mipite. Hiche chu hung nen doh chu. Iti dan a Nagaland Kuki hon, Kuki ho tin taonan nei hin geldoh uvo ka nam mite ho. Enge, kigeldoh jeng e, Kuki chate umna cheh uva idamna diuva. Houbung tina jong taona kinei a, jani nikho a jong Chavang Kut chu inampi a dinga taona kinei ahi. MLA Paolienlal nasei pha kei uvin eiho kah a politics them jeh a kilang lou thu ahi, ama jong tahsan thei ahipoi. Tahsan thei le thei lou, tuchung meeting a chu koima hung jao lou chu, MLA ho hi avel a kai dinga vang chu tahsan umlou. Tuchunga hi athengtah a sei dinga chu MLA ho hin pan lau hen lang le, mi 100 in thu asei sanga chu MLA khat in thu sei chu central government in jong ngailha ahi ti pa ahet u ngai chu. Mipi thalenga MLA kahiuve ti hi heu hen lang, mipi thalenga thusei ding kahiuve ti apanmun u hi kihet u hen lang le thilpha hi di. Apanmun u, ipanmun u ikihet lou jeh a hi lamkai KSO in, kei KSO kahin, kei lamkai kahin, education lang iti kakhantousah ding ham, kei CSO lamkai, ahilouleh kei nam lamkai, thingnoi lamkai kahin, nam sepai iti kakhantousah ding ham. Kei hou lamkai kahin, hou langa hi iti kitoh thei ding ham. Hichu igel lou jeh uva hi boi um. Hou lamkai ho, election a kikum. Nam lamkai ho, nupa kikhenna le kiboina a, kigol a. Student body hon, nampi a CNC kituh go ti a. Nepali hon upai China tiu hui yang e ho hi. Sapakani lei bol ho jong hi. Nisa khat kapoh u ahitai. Jong hi nisa khat kapoh u ahitai. Lou chang ne ho le, adang dang nisa ne ho seh seh in nisa apoh ahipoi kati. I sapa. Tahchapa Gaming. Sir, ipi dia media lang hi kilhasam ham? Chule media hi English pao, Hindi pao a jong kinei lou ham? Hiche chu, media lang pang hi alangkhat a sei dinga chu kei vang, Kol pao, Sap pao vang kabol nom lou chu. Ajeh chu iboina sei ding kiti chu eima plan bou sei nom um a. Hita chu itiham khat na mi gam boina khat ei nam mipi henga sei ding ahilou ahile, vannoi leiset in ahet dinga sei ding ahile chun, Kol pao, Sap pao chu apoimo ahi, ahinla. Tua hiche ba, eiho kikah sunga kitohna ding, seina dinga Sap pao, Kol pao mang chu kei lunggel a chu aphapoi kati. Tua hi, independent ahilou le separate administration imu tauve, igamsung thu ikhantou dan ho, jat dang nam dang hetsah u te tile chu Sap pao, English pao phong oi te aphai. Na, ahinla, huti louva, tua achang chang le Meitei ho phatlouna ho isei ho ahilou le, eiho phatna jeng isei ho hi iga seikhel jong um thei chu. Katina chu Meitei ho lah a eihon report gakibol a, athuchen pa gakila jong hilou hin. Tini chu aseikhel jong um thei ahin. Hijeh a chu eiho sung kikah ding bou a hi kisem ahi jeh a chu kibol ahi bouvin. Tua hi Ei chu i lhahsam ding mong chu Meitei ho pon ga ve leu chun. Tuni chan gei a sap pau kol pau a hoi te ta a news phong um thei lou chu. Amaho government nei chu. Ahivang amaho nasan in jong a bol doh thei lou vai le. Eiho government nei lou te source nei nai lou ten iti hi chu chu kibol thei ding ham ahinla. Eiho jong i khangtou TC network ten jong i chan ham khat a bol uva. Ahivang a chu sap pau kol pau a kisei ding kon a vet ong koima na vet dih lou chu. Ajeh chu, thil a source a lamkai khat um chu. Ti dan chu thal chih chih hi jong le shotgun a na kap thei khu, AK a na to le na kap thei lou ri chu, hiche tobang khat khu um chu. Jessica Chongneo Kipgen jan pha, hung chal ching o se pa. Kipa um e. PK Singson, adang dang sanga MLA hon, eima pui leu, sotna, i so so diu, kiso doh dan ti. Mu di le mu lou di, sotna, kichai di, dan sa. Hiche chu chu la, i din ngam lou piu la. MLA ho pi mi 10 hel a. Keiho separate administration ka dei tauve ti ni uva chu, ana nga doh hen lang. I gamsung uva hiche tobang government kisem ding ahitai ti hen lang central government no leu mata i chal diu ve tu chunga i MLA ho koima cha jong ja thei um lou piu. Burma lang jong hin update ji o. Burma lang vang chu henge salun pu ka ngan si ahi tan na. Burma langa KNA-B ho um chan dei lou jeh ahi, hiche lang ka sei le ken, thil a chesa ho kigel doh ji jeh ahi, hiche lang hi ka dalha got ahi. Salun pu henga chu nangin hiche lang joh hi ana concentrate mai o nangin ana seipeh in. Ken hiche lang ka ngah ding ahi tai ti a chu, ka na ngah ahi na jeh chu, ha sei dau tin na. Kei a chesa ho ahung pot ji teng le i lunggel nop ji lou jeh a chu, hiche Burma lang thu hi ka sei lou ahi tai. Thangminlen Vaiphei, nama lampi a Pathen in nama pui jing hen sir pa, kipa um e. Kani thu na sei sei uvin, kani bou chu po pap um ahi poi, number 4 bou chu pap um ahi poi e. Hiche sanga chonset len joh chu i nampi lhem mit a mu thei lou ho hi chonset len joh ahi. Ahoi chi chu hi le a pap nei soh kei a phamo chu a phamo hi jeng ahi na. Non-cooperation movement. Hiche chu chu ka sei chu na, non-cooperation movement tua Muvanlai Accord na point ni Manipur kijih suhmang ding Kuki chate chenna gamsunga. Aban le Kuki chate chenna gamsunga Meitei government office um thei talou ding. Hiche teni chu, strong point hi chu. Muvanlai Accord na na. Aban le milim lentah chu Meitei ho ahiuve. Milim ngoltah chu Kuki. Nge, nge. Hiche chan chun ngau tin comment jong a, aban ban a hung um nalai in jing lang le hin sei kit u hitin kigong phau tin na. Comment dang dang ho jong chu ana sim be ta tau hitin, ajeh chu phat hung gei sang tan, pung 2 lang a hung lhing kiko tan, minute 30 bou live dinga hung kihung ngai le, thudoh cha chom chom a hung um phat na chu amasapen ma ahile tampi in sei kha u ahitan. Jing nilhah jong le pung 8 le kim pung 9 ti lah ahi, hin pan kit u hitin. Hiche teng le chun aban ana jom kit taute. Nabonchauvin tunia Kuki News hin ve a live a hung jao jouse, ka kipah in na, nabonchauva, ta hi, nen op sau sau va live a, doh nom nom jat chom chom nen doh sau sau jeh uvin ka kipah in, nabonchauvin Pathen in, naveng u hen lang jan pha aban le Pathen in jingkah matah le, jingkah ni nou hoitah toh na kaithou kit tau hen. Mangpha ute ka nam mite ho.